Mayapat magrasyang abak po kaya kongan. Kambeda rin kaya katampan sariling kayaduanan para kaniting misa. Yabetala po king kaya katamong panalangin, ding makatuking intensyones. Ingka pasalamatan ng Jose Pepe Hison para karing mag-birthday. Neil Adrian Pineda, Gloria Torres, Healing para kari Father Greg Vega, Father Marcelino Miranda, Father Rafael Zedek Paras, Father John Anthony Tordera, para karing kaladwadari, Monsignor Tans, Domingo Senior, Luisa, Shirley, Lucas, Consuelo, Leonor, Father Ermelito, Anastasia, Romeo, Ronelio, Felisa, Paul Vincent, Ryan, Armando, Francisca, Benisca, Ernesto, Bienvenido Señor, Aileen, hading maldang kaladwa kim purgatorio.
Talakad tamo po. Sinugli ang bebe, ale, aleluya. Sinugli ang bebe, aleluya. Sinugli ang bebe, aleluya. Ale, aleluya, aleluya. Kristo, Pasko aning Diyos. Kristo, bidaw niya. Kilagyan ng ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay at kakaingan, At kaya ka antimurin. maya payabak kaya kay po. Maya payabak po among. Bata nga bebeng matampanganaw kaniding kapag masusyan, amin ang talapa at pagsisyan ding kasalanan tamo, tanyaran ta paming lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang mitatag, King Santa Iglesyang kapilanman emisalbag, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang pepakan karing 5,000, anting tanda ning ipagkalog mong Eucharistia, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mimingat king komunidad daring talasal pantaya, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, king tangkamo, dikil king kaligtasan, ing anak mong Yesu Kristo, tinggap na yung krus, at timawa na kami, king upaya, ning kaya kaming kasalang. Migra kaya ng kesana, king ligaya ning kayang pamanyubling mebye. Huling mabibiyat magari kang bemo at ning Espiritu Santo. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Tinalakadya ing metong karing kayabera, ing metong apareseyong milagwan Gamaliel, at metong atalaturo na ning kautusan, at tuturang lalawan matas ding sablang tao. Inawad ng ilwal dala pamuring apostol, at kaybat nga nang migsalita king konseho. Makamalay Israelita, mimingat kayo king buriyong daptan kareting tao. E pamakaing malambat ing milabas sa panahon, kanitang lintoyay tayudas, ape pakilalang metong yang matenakan. Ating mekad apat aralan na tao, karing may kiyabe kayo. Dapot petere, at misambulat lo, ring talatokina, at limbugyeng kilusan, at tinatag na. Kay ba't nanita, linto nema ni Judas at tao Galilea. Kanitang panahon, amerapat ing census. Menikwaya namang dakalatalotokina. Dapot peteryar naman ti. At misambulat la naman ding talatokina. Uli na niti, ing mumungkahi kungeni. Paboran nyo lang dilira ding taong deti.
ibulos yula. Nung iting katatagan o iting kilusanda, metong yang katatagan tao, misalbag yang dili na. Nung king kamatutuanan iba't yaking Diyos, emu ing eyula sambutan, nunemiras kayo pa, ketang kabilyan, aing Diyos mismo, ya ing kayong pakilabanan. Tinggap na ning konseho ing mongkay ng Gamaliel. Pepayawos dalang lungub pa si Bayo, ring apostol. At inatulan dalang mabarug latiko. Kaybat, tintuan dalang na magsalitang pa si Bayo, king lagyo ng Jesus, at layon na lang binulos. Meko lang kitmon tula ring apostol, king arap ning konseho. Uling ila, may yakit lang karapat dapat dumalan kaligaligan, alang-alang king lagyo ng Jesus. Tuturula aldoldo king templo, at karing pibale-bale. Alalang tok ng tuturo, at manaral, king maya pabalita, tungkol kang Jesus ing Kristo. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Metong mong bagay ing pagdulapan ko, ing manoknangan king templo ning Ginoo. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Ing ginuyeng kakong sulu at kaligtasan, nino ing kakong pitakutan. King panganib, ing ginuingatan na ako, nino mo ing pitakutan ko. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Metong mong bagay ing adwan ko king Ginoo, at metong mo ing kakong pagnasan. King templo na sa karin ko manuknangan, king kapilan paman. Ban kakong tangalan, ing kayang kayapan, at turuna tanggapan. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Iti yung panwalan ko, takman ko yung kayapan ning Ginoo, keting kasalukuyan a panahon. Manalig ka king Ginoo, emupainan ing loob mo, at katatakot, manalig ka king Ginoo. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Talakad tapuban parangalan ing maya pabalita. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ako ing maya papastol nga naning Ginoo. Balo ko ring tupa ko, at dingka ko, balo rako. Hallelujah.
Ginuman tabi kay kayo, at kaya ka antimurin. pamamasa aking may pabalitag, pangkang sanwan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Kay ba't nanita, dinalaki si Jesus, king kangatbaning dagat-dagatan ng Galilea, o dagat-dagatan ng Tiberias. Tikyan dering dakalataw, uling hikit dalaring milagrong depat na, king pamanulo ka ring masakit. Minukit si Jesus, king bundok-bundukan, at karin linukluk yang kayabe daring alagad na. Malapit na kanita yung pamaglagpus, ing piyesa daring Hudyo. Inyang laman ng Jesus, ing makapadurot, ikit na lang lalapit kaya ring dakalatao. Nga na kang Felipe, no ka rin tamo saling tinape, ban apakantala reting tao. Bado ng Jesus, nung nanong daptana, at sinabi ni iti, baning subukan ni Felipe. Nga na may kibat Felipe, elamanag yung panyaling tinape ring adwang dalan na salaping pilak, ban makapanganying bahalang metong agyang ditak mo. Ing metong karing alagad, i Andres sa kapatid ng Simon Pedro, sinabi na, ating metong anak alalaki keti, amig bakal 5 tinape sebada, at adwang asan. Nunala antideti, para kareting dakalatao. Nga ng Yesus, palaklukan niya laring tao. Madikot king lugalayta. Inya, linuklok laring tao. Migit o kumulang laking 5,000 ring lalaki. Kinuha na lang Jesus, ding tinape, at inyang may kapasalamat na king Diyos, pimya na lang karing pakaluklok. Makanya mo naman yung gawa na karingasan. May rin lang ang ding tao, hanggang bisala. Inyang kinapsilangan, sinabi na karing alagad na, tipunan nyo laring pisi-pising mitagan, ban alang masayang. Nya tinipon dala ring pisi-pisi, ay ba't karing 5 tinape sebada, at akap mo dala ring 12 kaing, karing tagan ding taong mengan. Ngarang sinabi niyang ikit na ring tao yung milagrong depat na, tunepin yung propeta, adatang ketiking yato. Balo ng Jesus, king burireng lapitan, ban pilitan ding gawang ari. Nyame ko yung pasibayo, at mintang magdilidili, king bundok-bundukan. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. At kasalukuyan po natin pinagdiriwang pa rin ang 500 years of Christianity. At noong April 14 po, dapat sana magkaroon tayo ng isang binyag para sa mga adulto. Kasi ang April 14, doon nangyari ang unang pagbibinyag dito sa ating bansa. Nang nagpabinyag si Haring Humabon. No? At binigyan siya ng Christian name na Carlos. At ang kanyang asawa, binigyan ng pangalan na Juana. Kaya kung dumating po yung mga Kastila rito ng March 16, 1521, at yung first Eucharist ay March 31, ang Easter, ng yung 1521, yung unang binyagan po yung nangyari ng April 14, 1521. At ayon sa history, mga 800 na natives ang unang nabinyagan. From then on, eto, hindi na napigilan ng pag-usbong, paglago ng Kristyanismo sa ating bansa. Kung tutusin po, dapat nung umalis yung mga Kastila, kasi nagkaroon ng away, no? Napatay si Magellan at bumalik sa Spain yung mga Kastilang napadpad dito. No? Dapat sana nabuwag na yung Kristyanismo. No? Pero nung pagbalik daw po ng mga Kastila dito ng 40 or 50 years later, kasi nakabalik dito mga 1560s na yung expedition nila, sumunod na expedition. At kasama na noon ng mas maraming mga misyonero. Siguro nakita nga ng mga
sa ulat ni Pigapetta na napaka-welcoming ng mga Pilipino. Kaya ganun dinagsa ng mga misyonerong pare na ang ating bansa. At sa history nga po, nakita pa yan ang image ng Santo Niño. So ibig sabihin, yung mga natives, yung mga nabinyagan, they continued to venerate the holy image. Na ngayon po, ay pinapaniwala natin yung image na yun, yan ang nasa Cebu. Yun ang Santo Niño de Cebu. At doon po kahit na sinasabing dumating dito yung mga Kastila to conquer our country. No? Hindi pa naman tayo isang bansa na. Pero kung yun ay politically motivated, no, kaya dahil parang nagko-colonize ang Spain, pero po yung usaping religion, usapin ng paglaganap ng Kristyanismo, ay ibang topic. No? Kasi kung yung mga unang Pilipino ay nilabanan ng Kristyanismo, o kahit na nilabanan nila ang Kristyanismo, dapat wala na ngayong pagdiriwang ng 500 years. Dapat matagal nang ibinaon sa lupa ang Catholic religion dito sa ating bansa. Pero hindi po naging Catholic country ang Pilipinas. Actually po, nung bata si Jose Rizal, mayroon na mga nardina mga Filipino priests. Kaya lang, they were martyred. Gomburza. Imagine, mayroon na mga Filipino priests. Gomburza, Gomez, Burgos, Gamora. No, yan po yung mga Gomburza. At actually po, na-inspire si Jose Rizal sa katapangan at pagkagiging martir nitong tatlong pare. No? Kaya yung panahon ni Rizal at yung mga kasama niya, kuminsan po, titignan niyo yung mga sulat nila, parang ito'y pag-atake sa religyong Katoliko. Parang ito'y paninira sa Catholic religion. Well, sabihin natin, sinisiraan ba na talaga nila? Kung ito'y paninira, pero bakit hindi nila nakuwang masira ang simbahan? Kasi po, mayroon pa nga mga satirical nun . Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng barya, ganyan po yun . No? Ito'y pag-atake. No? At alam natin ang mga sulat ni Jose Rizal na El Filibusterismo tsaka yung Noli Me Tangere. Na nandoon ang mga parang inaatake yung mga pare. At siguro, para atakin ba yung mga pare, insulto yung mga pare, mabubuwag na ang simbahan. Sirain yung mga pare, matutumba na ba yung simbahan? Pero kahit po ganun ang ginawa nila andyan pa rin yan. 500 years tayo ngayon. Nakatindig pa rin, nakatayo pa rin ang simbahan. At kung titignan niyo po yung history ng simbahan, ang dami nang gustong manira. Actually po, simula pa lang, sinisiraan na sila ng mga Pariseo at Eskriba. Sa ating ebanghelyo ngayon, ayaw ng mga Pariseo na mangaral itong mga apostol ng Panginoon sa pangalan niya. Pero napakaganda po ng sinabi nitong isa sa mga Pariseo, si Gamaliel. Nabanggit yung mga revolusyonaryong nauna kay Jesus. Kung paanong itong mga revolusyonaryo, akala nila sila na yung Mesiya. Namatay. Nung pagkamatay niya, yung mga followers itong namatay na revolusyonaryo, nabuwag. Nabanggit niya yung dalawa . Si Judas, tsaka tsaka yung isa pa. Kaya sabi ni Gamaliel, sabi niya, hayaan nyo yan, sabi niya. Kung yan tao lang ang nagtatag,
Kahit hindi mo galawin yan, mabubuwag yan. Kasi namatay na yung pinuno. Pero pag yan galing sa Diyos, kahit anong gawin natin, hindi natin mabubuwag yan. At ang makakatakot, pag bubuwagin natin yan, ang Diyos na ang ating kalaban. A saying from Gamaliel. No, at ito nga, para sa atin. Kaya hindi na buwag-buwag itong simbahan. Kasi hindi taong nagtatag, kundi ang Diyos. Kaya patuloy pa rin ngayon nakatindigan, nakatayo ang simbahan. Ilang libong taon na yung nakakaraan. Kasi naniniwala tayo, si Jesus ang nagpundar sa simbahan. Actually po, hindi man kailangan atakihin ng mga revolusyonaryong yan tulad ng kahit yung isang pinuno natin na malakas ang loob na gusto raw buwagin ang simbahan. Actually, yung tayong mga miyembro mismo, tayo nang nabubuwag sa simbahan sa mga iskandalong ginagawa natin. Sa mga samang ugaling ating ginagawa. Di ba? Yung mga iskandalo sa simbahan, tignan niyo po. Kung babasahin mo yung mga nangyari, mga iskandalo, at kahit po sa panahong ito, kung minsan ang iskandalo ay sa amin, mga pare, kaya sa mga laiko. Pero tignan nyo, bakit sa kabila ng mga iskandalong yan na nakakahiya, nakatindig pa rin ang simbahan? Ultimo yung mga pinagsama-sama mga iskandalo, kahit na yung mga dark ages ng simbahan, sabihin natin pati yung Inquisition era, yung sinabing pinagpapatay ng simbahan ang mga heretika. O kaya kahit yung sinasabing nagkaroon ng 2 papa. No. At hindi lang yung nagkaroon ng 2 papa. Mayroon mga history, pati papa, may mga scandals, mayroon silang mga concubines. Pero tingnan nyo, kahit siyang mga nakakapangilabat, nakakahiyang nakaraan ng simbahan, andyan pa rin ang simbahan. At ito po yung sinasabi ni Gamaliel, kung yan ay sa Diyos, kahit anong gawin nyo, hindi nyo mabubuwag. Kung ang isang bagay ay galing sa Diyos, hindi yan may tutumba. Kaya alam nyo, dito ko rin po sa simbahan ngayon, kung mayroon tayong mga programa, mayroon tayong mga proyekto, mayroon tayong ginagawa bilang isang simbahan, kung yan ay talagang nais ng Diyos, gusto ng Diyos, walang makakapigil dyan. Pero kung yan ay galing lang sa kanino, galing lang sa akin, galing lang sa PPC, PFC, o sino man, marupok yan. Marupok yan. At dito po atin nakikita, God will provide. Dahil Kanya ang simbahan, kung ano nang gusto niyang mangyari at matupad, sigurado, itaga mo sa bato. Kung ito'y kalooban niya, walang makakapigil, walang makakaharang dyan. At ito po isang nakakapagbigay ng relief, lalo sa aming mga pare. No? Kasi pag alam nyo, ang mga tao ngayon, result-oriented. Result-oriented yung mga tao, gusto makakita ulit ng resulta. Pero kung minsan, ang resulta na gusto ng Diyos, it might never happen in our lifetime. Baka mangyari in His time. No? Alam niyo po ba sa amin mga pare, kung minsan gusto namin magkaroon ng leader. Ako, experience ko, gusto kong maging leader ito, kaya gusto kong maglingkod sa simbahan, kaya liligawan ko para maglingkod sa simbahan. Susuyuin ko para kahit ano yung mga mabulaklak at sweet na pakikiusap. Pero alam nyo, kung minsan kahit anong gawin mo, kahit anong gawin ko, walay. Walang mangyayari. Pero nakakapagtaka,
Kuminsan, after some years, baka paglisan ko, o kaya iba pang mga pare, mabubulaga na lang ako, yung kinakausap kong sana'y maging leader. Leader na? At ito'y para sa akin po, kung kalooban ng Diyos, mangyayari't mangyayari. Kahit po sa mga nagpapare, kung ang kalooban ng Diyos na maging pareng isang lalaki, walang makakapigil dyan. Kung talagang hindi ayaw niya, madali lang mawala yung nagpapare. Alam niyo po ang kwento ni Among Ching Puertes ng Santa Ana. Nag-engineer po yan eh. At naging kasama pa sa Pampanga selection na nag-basketball lang yan. At kinikwento niyang buhay niya nung player siya, estudyante siya, kung paano siyang happy-go-lucky. Nakapag-graduate naman siya ng engineer. At dahil ang pamilya na nasa US, pumunta ng US, kasama doon. At nag-practice doon ng konting kasama yung mga kapatid niya. Pero alam niyo, pagdating doon, hindi raw siya mapakali. Parang mayroong humahatak sa kanya bumalik sa Pilipinas. At siya'y magpare. Parang ginagambala lagi ng ganong tulak at kabig, no? Hanggang sa isang araw nga po, bumalik siya sa Pilipinas, iniwanan ng marangyang buhay sa Amerika. Nagpare. Kasi kung kalooban ng Diyos, walang makakapigil, walang makakaharang. Kasabihan galing kay Gamaliel, pag-aharangin mo yan, kung talagang yan ay sa Diyos, siya ang iyong makakalaban. So para sa atin po, ito, yung simbahan ito na ating pinagdiriwang ngayon, 500 years of Christianity, hindi yan tatagal. Sa daming gustong manira, magtumba niyan, magpahanggang ngayon. Kaliwat kanan ng mga naninira sa simbahan. At para sa atin po, it's proven. Dahil yan ay tinayo ng Panginoon. Yan ay mananatili hanggang ang mundo ay mundo. Dahil ang kanyang hininga ay hiningang galing sa Panginoon. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa nating mga kahilingan, tayong lahat na binayaan niyang at niregaluhan niya ng pananampalatayang Katoliko dito sa ating bansa. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para ka ring ministro ng Santa Iglesia, kapilan man sana, ere pagmasosyan ing Eucharistia, king metong akaraniwan, apurado at mekanikal aparalan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para ka ring mamahala king balang balitang ning liturhiya, pagmalasakitan da sana, ing akwara lang makyabe, at tuki king pamagmasusi king Eucharistia, ring sablang taong makatagon, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablang bininyagan, amaralas esisimbang Domingo, panandamanda sana ing danop para king sagradong biye, at lumapit lang makisulo, king bangkete ning Ginoo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para kay katamungan, ing maralas tamong pamakinabang, matalik na katasan ng pakisan metong king Ginoo, baning pangapasyag ning maipabalita ng Kristong Jesus, kapilan man emat mitoknang, ipanalangin ta king Ginoo.
Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tampo yung sarili tang kapagnasan. O Ginoo, gawan mo kayong matinding manandaman danop para kaya ka. Antimono makanano lang manandaman ding katawan mi para king materiala pamangan. Para timiyasan ang pagmasusyan, mit mong kagalangan at lugod, ingay Kristiya. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mabiyaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, kapayapon, kaya kayo payapon na. Ning Ginoo, kapayapon, kaya kayo payapon na. Ning Ginoo, mabiyaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, kapayapon, kaya kayo payapon na. Ning Ginoo, kapayapon, kaya kayo payapon na. Ning Ginoo, ligaya kita o Ginoo, maligayang pamanyublingin. Ligaya kita o Kristo, o kapong Diyos, o kapong Ginoo. Ikinihaing Ginoo, mamiyaing Ginoo, kapayapon, kaya kayo payapon na. Ning Ginoo, kapayapon, kaya kayo payapon na. Ning Ginoo. Manalangin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan niya sanang ginuitin daon karinggamat mo, king kapurid kaligaya ning kayan lagyu, king kakatamang kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, tanggapan mula, retingayin, ing kaya kang pamilya. Kaulan misanang matalik, ing biyepig kalub mo kaya kami. At akamtan mino man sana, ring kala mapengako mo. Nitiyadon mi, king lagyuna namang Jesus, aginumi. Amen. Ing ginu, mantabi kaya kayo. At keka antimurin, Yat nayo rem puso yo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid, Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alangang lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula, kaniting panahon ning pangasubing mebye. Inyang Kristo meging sakripisyo Paschal miya. Kabang yampang ning kayang katawan king krus, ing kayang ganap a sakripisyo meging katuparan dering sabla. Kabang daraw ning kayang sarili, karing kaya kang gamat, para king kaya kaming kaligtasan. Kaya bakit ning kayang sarili bilang ing pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyo. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayo ning mabilugayato, kabang ding sablang koro ring anghel karimbanwa, daralit din kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. banal, banal, banalya ing ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuya ing banwa at kinyato king kaya kang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapaladya in daratang king lagyo ning ginu, hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo. Ban para kaya kami manyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang lub, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya kaya ka. Piraso niya at binyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo.
Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyin ning kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minom ko kaniti. Iti ing kalis, ning kanakong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapat niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan mo, Ginoo, kaya kami ang nagalaka. Mga susi mong bibig, kaya kami ang mga susyan. Maligayang pamagbalik mo, kaya kami ang panenaya. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyo binang mebiyan ng anak mo, daram kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yatu, ban may ganap yaking lugod, kambenang Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman, di kapatid ning pepaynawan at maninayang subding miye, lalo na ning talasuyo mong iyamong Emerlito. Ading alwa pang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye ng hangga. Ban kaya benang Maria, ang birhendo ng Diyos, kambi ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panabun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambian at kaya, ipang mayupayang tatu, kagaw ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, panggaman king alanganga. Pamintuking amayin tala pangabos at bibog kibalan ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ipami at subanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan nin lub mo ket isulip antibanwa, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangayam mo kaya paisawol king tukso, muni ikabos mo kami king sablang marok. Igabos mo kami o ginuki sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasawpanin kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya manggamang king alanganga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakon ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, niluwi mo yung kasalpantiyanan kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabaya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami.
Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yatu, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, siminalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaos king hapunan ng kordero. Ginoo, ek matampan tanggap kaya ka, dapat tiyagkas may nga man mo at kumayap na ako. Salangi ka, Ginoo, muling mabibigin na. Salangi ka, muling mabibigin na. Siklod tamungan po. Panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuwan na Birhen Maria, kaya ka ing Diyos penibala ni ing anak ng bugtong, kaya ka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao, nuwan a San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami kindaklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu ang ponsikanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami karing sablang maro. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19.
O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keko, ingkambila na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal a tawo. Aduan mi ngeni keko, ingbalikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatyat me kaya kami ing makayulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mulo, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo insablang pa magkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal, pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo impa magtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit, mula pa buren yawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawan no, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango nabye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Mananon na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasakulan kaniting krisis, layon tayran na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, mo sana pisawili ing aklis mi keko, king kagulangan mi, nune baggus mo kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nincassia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, Manalangin tamo. Oy paming malugod, ingatan mo laring linigtas mo kapamilatan ng Kristo. Ikami sanang mikabus, kapamilataning kayang pamaylas at kamatayan, magtamasa na kayaman sana, king kayang pamanyubling mebye. Hulingin ginu, manggaman king alangangga. Amen. Inginu mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa may tutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. umen ako king kapayapaan ng Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat king Diyos. Alleluia, alleluia. Alleluia. Maya poras kaya kang po, dakala salamat, magandang araw. Marami pong salamat. May mingatangan po. Daang taong biyaya
Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili, aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, sa gabay namin lubod, lalaganap, harap ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili, aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa